Nah, ini dia sudah. Ini punya kok. Nah, ini dia. Sudah sampai di Masjid Syarif Abdurrahman. Nah, ini mau sholat maghrib dulu. Yuk, ini dia. Yuk, ayo semuanya dadah. Nah, ya dadah. Yuk. Ayo dadah semua. Ayo Mbak Sami ini dadah dulu. Dah, ya semangat. Ayo tetap semangat. Ya. Nah, yuk ikuti terus, masih dalam perjalanan terus ya.